Facebookis levivad fotod valgest kassist, kes istub Õismäel ühe paneelmaja keldriakna taga. Vaatepilt on tekitanud elanikes muret, miks on üks kass pidevalt keldris. Kortermaja ühistu juht räägib, et 3 aastat tagasi talvel hulkus see kass Õismäe tänavatel. Kohale kutsutud loomapüüdjad teda esimese hooga kätte ei saanud, peale mida proovis ühistu esinaine kiisut ise söögiga tuppa meelitada. Toidu peale kohale tulnud äärmiselt tark kass oli vilksanud hoopis keldrisse, kus ta sellest ajast alates enam välja tulnud ei ole. Süüa ta saab seal ja juua ka ja kõik on tal. Loomulikult, siis on 2 korda päevas vähemalt. Nüüd ma lähen jälle, kalad praegu sulavad toas. Ja... Aga välja ei tule, tuppa ei tule? Ei, ta ei tule üldse. Ta keerab, ma teen selle ukse lahti, kus me tegin. Kui mõtlesin, et no tule, et ma siis tõmman siin tuppa kas või niimoodi, eks ju. Ei, keerab tagasi, poole trepi pealt keerab tagasi. Ja... Kassile on ka nimi pandud, Käpi, ning perenaine on talle kõik eluks vajaliku keldrisse korraldanud. Juhtumit on kontrollinud ka Põllumajanduse toiduamet ning puuduseid ei tuvastatud. Tallinna lemmikloomade heaolu spetsialisti Hellika Lantsmanni sõnul ongi selle juhtumi puhul kassile kelder sobilik elukoht. Kui inimese keskkond tavaliselt on selline pigem puhas ja pigem korrastatud, siis kass tihti peale eelistab pigem just nimelt seda, et tal on võimalik ronida, tal ei ole kõik nii... nii-öelda särav valge, või just nimelt, et see tema keskkond, tihti peale kassi loomulik keskkond, on pigem selline ka natuke inimsilmale harjumatu tihti peale. Olgu mainitud, et Käpi on siiski erand. Suurem osa kasse tahavad elada ikka inimeste ja teiste loomade seltsis.